Well, hasí mar seansatá an sprocínte chuirta na daltaí deire na Idirbhliain agus chomáile sin tá béiltriúil seachtrach mar chuid den scrúdú TEG agus inis le cúpla bliana nuas tá dadfan géad na marcanna san orteiste galir an scrúdú béil agus tugann sé an deisle na daltaí díúisteach ar an gnéisiacht an teanga agus cleachta áil ar scrúdú béil is scrúdúthóir seachtrach go teachtasteach. A chomáile sin dentar forbairt chomá ar na scileanna na teanga eile léamh, scríomh agus éisteacht ag an céanna. Ba chomá leis an néiltriúil a bhean, is féidir le daltaí an leibhéil atá rúnach dóibh hain around nuair atá siad a tuairt faoin TEG, bhíodh sé mar a hain, a dó, nó bí a hain, nó bí a dó. Agus is cuid lornach den Idirbhliain an ólam ein spreice, agus caríonn sé seo go mór le freigrach de glata as a bhólam hain, agus is féidir le ibrú tríd na bilógaí oibre atá ar thaobh TEG ar luas hain freisin. Chomáile sin tá aitheantas idirnáisiúnta ag baint leis an scrúdú TEG, agus tugann sé sin stádas an scrúdú i meas na scoláirí agus i meas na dismóirí. Agus chomáile sin ceapan ó thaobh curchaig in na Idirbhliain go dtugann sé seansa na daltaí a bheith gníomhach agus rannfórteach ina bhólam hain ar bhealach atá nuálach agus dúdlánach agus beag an éagsúil ó rud a bhí arsúlach go dtí seo.